Hola castigados, pongo el foco en estos switches, que son los Gateron Melodic, unos switches mecánicos de tipo clicky a los que voy a hacer una review. Un primer vistazo de su aspecto exterior y de sus especificaciones. Observando la estética, tenemos un stem en rosa pastel con la carcasa superior de policarbonato transparente rosado y la carcasa inferior en color baby blue. Aquí vemos los postes de montaje de 5 pines y la ranura del LED asimétrica que deja ver el difusor de LED de la carcasa superior. Vamos con cada parte del switch en detalle, empezando por la carcasa superior, que lleva la inscripción Gateron y una burbuja difusora de LED. En el stem vemos que las patas no tienen protuberancias, así que el feedback táctil proviene del mecanismo del clic. También descubrimos que los rieles deslizantes son huecos y están divididos por la mitad. Y se aprecia claramente que está lubricado tanto en sus rieles laterales como en el poste central. El muelle es de tipo clásico de una etapa y longitud 20 mm. Se aprecia lubricante en un extremo que procede del mástil central de la carcasa inferior donde se sostiene. Y en la carcasa inferior, además de la hoja de contacto, está presente la hoja de clic, situada en una esquina. Es el pequeño componente de metal plateado que ocupa parte de la ranura para el LED. Tras montar de nuevo el switch, un avance de cómo suena. Y para probarlos en escritura voy a rellenar un teclado con ellos. Así lucen los Gateron Melodic una vez instalados. A poner unos keycaps encima y listo para la prueba de escritura. El sonido es un vicio literalmente. Su clic suave y agradable engancha y es puro ASMR. Me gustan los switches tipo clicky, pero me saturan tras unos días de uso por su sonido demasiado estridente. Con los Gateron Melodic no me sucede. Desde hace días que estoy usando este teclado porque me quedé atrapado desde que los probé para hacer la review. Queda claro que hacen honor a su nombre porque son pura melodía. Dale like al vídeo, suscríbete al canal, hasta el próximo castigo.